Jeepney driver yaing kabalen ay Jesus Cordero. Agpangkaya, aliwaing denasan dang kasakitan, pauli na ning COVID-19 pandemic. Malawit pong malawit kasakitan nini. Kanya pong mamasado kung gang makapakanano mo po. Makatalo pati nga po nilalabas kay mama. Ngayon po may bulagay yung nilabas kay makatalo pati nga po mama kayong kasakitan po ngayon. Dik-dik na, masakit na kanuing biyeda kanita. Lakwas pang may sakit ngeni, uli ning epekto ning lockdown. Doble po. Mas, nung makananya pong masakit yung dintang ngayon, mas masakit siya po kaya kami dahil kung yung kapanintunan, may iyabin po yung pamamasada niya doon. Sakto kaya pong nilabas. Maski kanuing pamanutang, alina makanita kalagwa. Sobra kasakitan, lalong-lalo na kaya kami manintunan makanitang driver, mamasada. Manibad po niyang mirasing COVID ini, alos milalabas na kami mo, karang nakupong mami. Alos manutang kami. Minsan nalanang pautang dahil yung kasakitan na yan. Kung nano na itandaan pang yung pagtiran. Inya naman uli na ning milyari. Aisip na kanung tunay maulaga ing pamanipon para king panahon ning kalamidad. Nung mag-normal pa si bayan kaya kaming kapanitunan, siguro aisip ko itong hanggang magkano yan, matipunan kayo po, tatang tangal doon. Nung bidayo man yan, ating pandatang pa kanyan. At least, nung ating kang tipon, pakapagtaga mo lang, kaya nga experience mo ngayon, hanggang magkano mo po, alam, kaya nga experience, manipon at manipon ka. Hanggang makananong mo po yung obra mo. Pakisabi na naman king LTFRB, sana makakalingwan, ing pengako ng saup karelang jeepney drivers. Mumunan dili po, hindi kaming pamanintunan, maniba kung nag-lockdown, itabi po nga man kung papilak sa ganyan healthcare party, iya pong palinayin yung pera saup na, hala pa pong dintang. Ang poreng ngayon ganaganang mamiya yuda kayong bagyo, kaya po pumiginan. Ngayon, sakto kami nilabas. Kung nanungupit ang abibiyada yung pagtiran, dahil lala na kayo magpungalwang pagobra, ay na kayo man milwal. Pagsubok mo rin kanu kaya nung makananumikasi ka ng lub, king kasunungsungang sitwasyon. Inya naman nasa na nang mibalik king kayang obra. Minsan, hanggang bisa ka magmasikan, ala kang isikan dahil kaya ka man milwal. Noon pa na minamukong talaga itong nanit ang abibiyada rin manungkulan. Hanggang na kami mupukal kasi hindi pwedeng manutan, hindi pwedeng mamubro. Noon mamasa na kami mupukal ng mami dahil total kaya na kayo makapamasyado, makapalinto na. Sana, nung talagang pong kaya, hanggang sana pong papamanintunan na kami at least at kung datang basti makapakanang saka po kami nilabas. Pepakit na namang Cordero, ring pa magbayong lege na king kayang jeep, bang milisya king pamangalat ning sakit. Alos 1,500 pesos kanuy nga gastos ng Cordero, nuno ing pera inutang na pa, bang asamas ing kailangan, bayo makapagbalik king pamamasada. Ngayon yung ginawa namin pamagbayaw kayong jeep, yapin po itang pepadinan dong partition ding kaya uling dati saman na rin kaya kami ngayon may gawa na lang tsali mo. Dininan na lang partition, balang plastic kaya lukuha kayong gulot ng poging araw. Ang giyang alapa kanong kasiguraduan at ambing ng abawi ing ginastos na, ing importante, makapanintunan ng pasibayo para king kayang pamilya. Samantala, agpangkang Pampanga Governor Dennis Pineda, makasadya na ing probinsya para king General Community Quarantine o GCQ. Prepare na po tayo ng GCQ kasi ang difference lang is yung transport, yung jeep and buses. So right now, yung mga nirent natin ng mga jeep, aware na sila para sa protocol, kung ano yung social distancing, yung mga protection ng per passenger, not wearing face mask, hindi po pwede. Halos aware na yung mga sa jeepney transport natin. Then the bus, aware na rin sila. So I think yung jeep, kung man mapupunta ng GCQ, we're ready naman po. Lalam ning GCQ,
Limitado pa mo rin in pamagluwal da ring tao. Ini para mo mika-access ka ring essential goods and services at pamaglob ka ring opisina pong industriyang midinan upayang mamuklat at mag-operate. Kabang ding pampublikong transportasyon naman, malyari na lang mag-operate, dapat makatuki pa mo rin karing guidelines ng Department of Transportation. At tatanda ng minuna ng Mekisabing Provincial Capital king IATF, bang ilalampa mo yung Pampanga king MECQ. Kaya rin na ning ECQ, uling alila pa makasadyaring public transport. Base king IATF Resolution number 40, mibili na king General Community Quarantining mabilog as Central Luzon, manibat June 1 hanggang June 15. Nicolette Henson Hizon, CLTV News.